prezenti libron al vi, kiu ĵus aperis ĉe SAT eldona fako kooperativa, kiu nomiĝas Du klasikaĵoj pri sennaciismo, kun la subtitolo Tekstoj de Vo el Sudo kaj Elanti. Certe mi ne devas diri al vi kiu estas Lanti, sed eble la nomo el Sudo estas nekonata al multaj el vi. Estis kamarado kiu sat kamarado en Rusio en la kiu vivis en la dudekaj ĝis la komenco de la tridekaj jaroj kaj estis unu el la unuaj kiuj referencis eksplicite al la sennaciismo laŭ tiu nomo. Li fariĝis kiel multaj esperantistoj sovetianoj viktimo de la stalinismo komence de la meze de la tridekaj jaroj kaj do havis mallongan vivon. Tiu ĉi libro enhavas libron do unue ĝi enhavas tekston de tiu kamarado kiu uzis la pseŭdonimon El Sudo, sed fakte nomiĝas Viktor Kolĉinski, A voco de sennaciismo. Ĝi enhavas ankaŭ tre konatan verkon de Eugeno Lanti, Manifesto de la sennaciistoj, kiun verŝajne preskaŭ ĉiuj iam vidis, eĉ se neniam legis ĝin. Kaj ĝi enhavas ankaŭ je la komenco malgrandan antaŭparolon de mi mem, en kiu mi provis doni iomete da historia kunteksto al la tuto. Oni do tiuj libroj Abocu de sennaciismo kaj Manifesto de la sennaciistoj ekzistis en malnovaj eldonoj, kiujn oni disponigis en libroservoj dum tre multe da jaroj, kaj oni antaŭ kelkaj jaroj konstatis, ke ili elĉerpiĝas kaj ke indus zorgi pri reeldono. Do mi digitigis ilin ambaŭ, fakte la Manifeston de la sennaciistoj mi digitigis jam pli frue por meti en la reton kaj prilaboris ilin por tiu ĉi libroeldono. Montriĝis dum la laboro, ke tio estas fakte iom pli granda laboro, ol mi pensis, ĉar necesis precipe ĉe la teksto de Kolĉinski iomete lingve revizii. Do mi faris tion treege konservative, tamen estis kelkaj etaj aferoj, akuzativaj eraroj, arkaikaj formoj, kiujn la leganto eble eĉ ne komprenus. Do mi tion faris kaj kun ioma malfruo, sed tamen aperis tiu ĉi libro, pri kio mi tre ĝojas, kaj just mi rekomendas ĝin al via legado. Do mi mem havas ian personan rilaton al tiuj libroj, ĉar mi legis ilin ambaŭ en tre frua aĝo. Mi lernis Esperanton kiam mi estis lernejano, estante tiam en Kalifornio, en Usono, kaj mi scivolis pri tiu asocio SAT, do estis mi sciis, ke ekzistas asocio sennacieca, asocio tutmonda, sed mi ne konis iun ajn membron de ĝi, kaj la nomo estis iom kurioza. Mi sciis, ke ĝi estas maldekstra, kaj mi tendencis jam en tiu epoko almenaŭ iomete en tiu direkto. Do pro simpla scivolemo mi mendis tiujn du libretojn ĉe libroservo, verŝajne ĉe la libroservo de UEA, kaj legis ilin kun certa intereso. Do uzis tiutempe, kiam mi legis ilin, ke mi ĝenerale simpatiis kun la ideoj, precipe kun la iom batalanta batalanta kontraŭ naciismo en ili. Tamen mia unua impreso estas, ke eble tio estas ne tiom aktuala temo, ĉar ni vivis tiam en la sesdekaj jaroj, en la epoko de la malvarma milito, kaj
do mi comprenis la historian gravetson de tia aferoj post la unua mondmilito, ke homoj pridemandis la do demandis pri la naciismo kaj la maniero batali kontraŭ ĝi, sed opiniis ke eble nun ne estas tiom aktuala. Poste tamen la ideo iel restis en mia kapo, tiuj unuaj sennaciismaj ideoj, kaj iom ĝermis tie, kaj kiam mi en la fruaj sepdekaj jaroj laboris ĉe Tejo dum unu jaro, tio estis ĝuste en la komenco de la tempo, kiam oni komencis interesiĝi pri aferoj kiel etnismo, kaj do mi feliĉe havis la eblecon koni jam antaŭe alian opinion pri tiaj temoj. Ĝuste pri la lingva estonteco de la homaro aperis la ideo, ke Esperanto, se ĝi estus enkondukita tutmonde, helpus al la mondo, helpus konservi ĉiujn etajn lingvojn. Kaj tiuj ĉi duopoj opinias precize la malon, ke la mondo ĉiukaze moviĝas al unu lingviĝo kaj ke la enkonduko de Esperanto eĉ akcelus tion. Do mi opinias la legadon de tio iel freŝiga, ĝuste ĉar ĝi prezentas alian starpunkton de la nuna movada. Tamen mi ne rekomendus preni tion kiel dogmon. Estas bone, ke tie ĉi en tiu ĉi libro eldono aperas ambaŭ tekstoj unu apud la alia, ĉar ja ambaŭ aŭtoroj emfazas iom aliajn aferojn kaj ne nepre tute same opinias pri ĉio. Do la leganto povas tiumaniere eble esti antaŭgardita kontraŭ troa dogmeca aliro al la temo, do vidas, ke sen naciismo ne estas iu dogmo, sed afero pri kiu ĉiu individuo povas havi iomete alian starpunkton. Kaj mi opinias, ke eĉ por tiuj, kiuj ne konsentas kun tiuj ideoj aŭ do simple spontane ne emas simpatii kun ideo kiel sen naciismo, estas almenaŭ bone konatiĝi kun la historio de Sad, kaj tiu sen naciismo estas ja unu ŝnurero en la ŝnuro de ideoj, kiu evoluis en Sad, kaj ja por esti klera satano estas bone koni tion. Do mi rekomendas la legadon al ĉiu.